No hables, por favor. No podía abrir los ojos, porque si los abría, vería incluso hasta el viento y, por supuesto, los anuncios. Con mis ojos cerrados, me daba cuenta que mis pensamientos habían sido raptados por unos labios. Una de las cejas sufrió un dulce escalofrío y se levantó, como haciendo un gesto de admiración. Y por más que trataba de pensar en el resto del rostro, o en un brazo, en un ojo, o en una carcajada, incluso hasta en un llanto inacabable, siempre volvía a su boca. Siempre volvía a la imagen de algún preludio de Chopin derretido en esos labios y esas ideas, que de por sí he considerado durante años absurdas, ahora estaban delante de mí. Así, tal cual, como Shakespeare se me atravesó en el alma, y asimismo como astilló con pedazos de madera y extendió mi delirio con la ilusión, esta boca tenía el mismo efecto. Tenía cuerpo, ya era parte de mi delirio y de mis impertinencias, porque hasta el morbo fatídico y cotidiano se me atraviesa cuando estoy más cerca de vos, y vos estás lejos de las palabras, y yo haciendo el ridículo con ellas. Yo podría hablar de estrellas, de lunas triangulares y de piedras finas, pero eso no cabe en tu boca ni en mi memoria. Y cuando estoy a esa distancia donde la respiración es la que se comunica, la noche pasa por encima de mi aliento como si fuese una marea de arena. Y te me desvaneces antes del tacto. Eso me pasa por empezar hablando de vos en tercera persona y terminar apropiándome de tu aliento en primera.